Arkadaşlar merhaba. Bugün Honda Civic 2005 model aracımızın antifrizini değiştireceğiz. Bu antifriz petrol ofisi kırmızı antifriz. Biz mavi Shell antifriz kullanacağız. Malzemeleri birazdan tanıtacağım. Bunu sadece değiştirmekle kalmayacağız. Motor suyunun tamamını, komplesini defalarca sirküle ederek tertemiz bir su elde etmeye çalışacağız. Malzemelere bakalım. Kriko kullanacağız arabayı biraz yükseltmek için. Antifrizimiz mavi Shell. Orijinaliyle birebir aynı. Saf su, distile su, kap, suyu boşaltmak için. Şu kapları her aşamada antifrizin ne kadar temizlendiğini göstermek için kullanacağım. Lokma takımı ve çeşitli anahtarlar gerekecek. Bir adet hunimiz olacak. Şöyle termostatımız var. Onu da görelim. Yeni bir termostat kullanacağım. Başlayalım. Aracı dengeli bir şekilde krikoya almak için aracın altına girerek travers demirini tespit ediyoruz. Travers demiri bizim aracımızda şu tampon plastiğinin tam bittiği noktada olur. Biz de aracı buradan krikoya kaldıracağız. Şurada şöyle şu kısımdan alınabilir. Tam bu noktadan krikoya alacağız. Bu kadar yükselmesi yeterli olur sanırım. Şöyle bir uzaktan görelim. Antifrizi boşaltmak için aracın şoför tarafında şöyle bir kısım olacak. Bu kısımda bu tıpayı açarak şuradan antifrizin boşalmasını sağlayabiliyoruz. Öncelikle kaputumuzu açıyoruz. Suyun daha rahat akabilmesi için motor sadece soğukken bu işlemi yapıyoruz. Buraya özellikle dikkat çekmek istiyorum. Motor sadece soğukken, kapağı sıcakken asla açmıyoruz. Antifriz dökmeyi de aynı şekilde yine motor sıcakken yapmıyoruz. Tamamen soğuk olduğundan emin oluyoruz. Daha önce petrol ofisi kırmızı antifriz kullanmıştım. Daha sonra bunun yanlış olduğunu öğrendim. Mavi Shell orijinal Honda antifriz ile aynı özelliği taşıyormuş. Yetkili servislerde bunu kullanıyor. Biz de bunu kullanacağız. Tamam. İlk döktüğümüz numuneyi alıyoruz. Şu an arabanın içerisinde değiştirmeden önceki ilk antifrizimiz, antifrizi soğutma suyumuz. Tamamen dökülmesini bekliyoruz. Evet, süzülmesi aşağı yukarı bitti. Şimdi hunimizi yerleştirdik. Biraz saf su dökeceğiz. Aşağıdaki tıpayı kapatmadan önce biraz saf su dökeceğiz. Radyatörün içinde şöyle bir saf su dolaşsın. Birazcık temizlik yapsın ufaktan. Bu da süzüldükten sonra aracın termostatını sökeceğiz. Termostatımızı sökmek için radyatörden gelen alttaki hortumu takip ediyoruz. Bir cıvata şu kısımda, diğer cıvata hemen onun ön tarafında. Şurada görünüyor. Bu iki cıvatayı sökerek ulaşacağız. Termostat işte tam şurada. Şurada. Bunu şöyle bir yakından da görelim. İşte şurada termostatımız. Böyle elimizle çıkaramazsak tornavida yardımıyla kastırarak da çıkarabiliriz. Oldukça temiz, düzgün görünüyor. Sağlam da zaten, çalışıyor. Derecesi şurada yazar, 78 derece. Yeni termostatımız da aynı derecede. Şimdiki aşamada bu hortumu tekrar yerine aynı şekilde geri takıyoruz. Bu şekilde suyun sirküle olmasını sağlayacağız. Termostat olsun ya da olmasın contayı takmamız gerekiyor.
termostat iptal işlemini tamamladık. Bu şekilde termostat kapalı kalmayacağı için motoru çalıştırdığımız anda su dolaşmaya başlayacak. Bloğun içerisindeki suyla beraber karışacak. Şimdi radyatörümüze saf suyumuzu dolduruyoruz. Tabii bunun öncesinde eski antifrizimizin içindeki tapamızı yerine takacağız. Allah ya bismillah. Şimdi çalıştırabiliriz aracı o zaman. Evet, şimdi çalıştırdığımızda bu su aşağıya hemen çökelecek. Biraz daha tamamlayacağız zaten. Kaloriferi tam tur açabilir miyiz? Bu işlem yaptığımızda kaloriferin de tam açık olduğundan emin olmamız lazım. Fanın çalışması gerekmiyor. Ama kalorifer yani en kırmızı seviyeye getirmemiz gerekiyor. En sıcak konuma getirmemiz gerekiyor. Fanın açık olması gerekiyor diyenler var ama gerek yok. Çünkü fan kapalı bile olsa kalorifer sistemi açılmış oluyor. Kaloriferden su dolaşmaya başlamış oluyor. Bakın normal şartlarda biz saf su koyduk. Beyaz şeffaf renkte saf su koyduk. Ama aracın motorunda şu anda dolaşan su kırmızımsı bir renk aldı. Bu su motor bloğunun içerisinden dolaşıp radyatöre karışan kırmızı renkli su. Bizim ilk aldığımız numunedeki örnekten biraz daha açık renkli bir pembe su boşaltacağız birazdan. İyice biraz dolaşsın şöyle. Şu an LPG'miz de devreye girdi. LPG regülatöründen de biliyorsunuz su dolaşıyor. Oradan da iyice su dolaşsın. Yeterince su dolaştı. Aşağı yukarı 5-6 dakika kadar oldu. Şimdi motoru kapatıyoruz ve aşağıdan tekrar döküm yapacağız. Dökeceğiz. Tekrardan açıyoruz. Bu dökülmeye başladı. Şu an sıcak olduğu için çok ellemek istemiyoruz. Bu sırada ikinci numunemizi alalım. Birinci numune ile karşılaştıralım. Şöyle bu ikinci aldığımız örnek. Şu da birinci örneğimiz. Renginin birazcık daha açık olduğunu görüyoruz. Birinci örnek, ikinci örnek. Evet, ikinci kez de aynı işlemi yaptık. Üçüncü ve dördüncü seferleri göstermeyelim. Sadece aldığımız numune örneklerini gösterelim. Bu şekilde videoyu çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Üçüncü boşaltmamız. Rengin ne kadar açıldığını görüyoruz. 1, 2, 3. Evet, bir 5. sefer daha olacak. 5.'yi de alacağız. 5.'yi aldığımda şunu artık dökeceğim. Kıyası ona göre yapalım. Zaten video kaydı var. Çünkü 4 tane kabımız var maalesef. Bunu döküyorum. Bu 1 numaralı kaptı. Şimdi 1 numaranın yerine 5.'yi dolduruyoruz. Ve son çıkan suyumuz 5 numarada. 5. turda artık hiç pembelikten eser yok. Şurada bidonda gördüğümüz saf suyun renginin tam aynısını aldı artık. Şurada 1 numara vardı. Onu boşalttık mecburen. İkinci döküm, 3. 4. ve 5. en son saf su olarak dökülen suyumuz. Artık termostatı yerine monte edip antifrizimizi dolduracağız. Musluğu kapattık. Vanayı daha doğrusu tıpayı kapattık. Şimdi termostatımızı tekrar monte edeceğiz. Yenisini veya eskisini artık hangisini kafamız eserse. Takmışken yenisini takalım bence. Karanlıkta çöktü birazcık. Flash kullanacağım ama çok görünmeyebilir. Normal şartlarda yedek su deposunun içerisindeki su da çekilip yerine yeni antifrizden koyulur. Ama ben şu anda onunla uğraşamayacağım. Normalde bu gerekiyor arkadaşlar. Bunu yapsanız daha iyi olur. Ama dediğim gibi ben şu anda bununla uğraşamayacağım. Zaten içerisinde maksimumla minimum seviye arasında bir su var. Sadece su vardı. Şimdilik o kalsın. Onun bir zararı olmayacaktır.
Buraya taktığım contayı da geri alıyorum. Yeni 0 kilometre termostatımızı yerine monte ediyoruz. Termostatı yerine taktığınızda şöyle göstereyim. Yerine taktığınızda şöyle sağa sola çevirdiğinizde şurada gördüğünüz kanallar yerleri var. Oralara denk gelecek. Şurada bir de şurada var. Bu ikisinin yerine geldiğini şöyle döndürerek hissedebilirsiniz. Evet, bu tür vidaları aşırı sıkmıyoruz. Zira alüminyum parçalar çok kolay diş sıyırabilir. Termostatımızı monte ettik. Hemen buradaki kabloların, söktüğümüz kabloların bağlantılarını da geri yapıyoruz. İlk yaptık mı artık antifrizimizi aracımıza doldurabiliriz. Burası önemli bir işlem. Çünkü burada artık termostat takılı olduğu için hava yapacak. Bizim o havayı almamız lazım. Havayı almak için de arabayı rölantide çalıştıracağız. Yeterince sıcaklığa geldiğinde fan açtığında suyu bir miktar çekecek. Üzerini tekrar tamamlayacağız. Daha doğrusu suyu diyorum ama antifrizi tekrar çekecek ve tamamlayacağız. Başlayalım. Evet, şimdi tam yüzüne kadar geldi. Arabayı çalıştıracağız ve hararet müşürünü takip edeceğiz. Evet, fan açılana kadar bu şekilde bekliyoruz. Evet, termostat kısmını da görsel olarak kontrol ediyoruz bu esnada. Orada herhangi bir su kaçağı vesaire varsa arabayı derhal kapatıp önce oraya bir düzgün işlem yapmamız gerekir. Şu anda herhangi bir kaçak görünmüyor termostat bölümünde. Termostat açıldıktan sonra tekrar da kontrol edeceğiz. Hararet müşürümüzü de bir kontrol edelim. Şu an neredeyse çeyrek bölümde. Yani ilk 78 derecede açılacak. Açılmaya başlayacak termostat. Sonra sanıyorum 82 veya 84 olması lazım tam açılma sıcaklığını. 86 da olabilir. Onu tam hatırlamıyorum. Yanlış bilgi vermek istemiyorum. Arabamız gittikçe ısınıyor. Az önce termostat takılı değilken ne yaparsak yapalım ısınmıyordu. Şimdi termostat takılı olduğu için ısınıyor. Suyumuz gayet stabil. Düzgün bir şekilde duruyor. Termostat açıldığında birazcık azalacak bu. Azalan kısmı havasını indirmiş olacak. Sonra o havanın yerine açılan boşluğu biz tekrar tamamlayacağız. Daha sonrasında kapağımızı kapatıp test sürüşüne çıkacağız. Evet, şu alttaki hortum, termostata bağlı olan hortum eğer ısınırsa, şununla aynı sıcaklığa gelirse zaten termostat açık demektir. Bu şimdi ısınmaya yeni başladı. Buhar çıkıyor bu arada. Daha yeni ısınmaya başladı. Bunun ısınması termostatın açılmaya başladığının göstergesi. Az bir zamanımız kaldı. Zaten az evvel bir miktar çekmişti. Onu tamamladık. Artık çok fazla bir ekleme bir şey kalmadı. Sadece bir kere fan kapandığını görmemiz gerek. Açtı. Termostat tam açık. Hortumumuz tamamen ısındı. Üstteki hortumla aynı sıcaklığa erişti. Demek ki termostat açıldı, artık su geçişi sağlanıyor. Az önce doldurduğumuz miktar sanırım toplam hava miktarıydı. Fanın açılmasını da yine de görmemiz lazım. Tam ortaya gelmiyor. Bir fan açsaydı ya. Kafam rahat etseydi. Evet, seviyemiz hala olduğu yerde. Şimdi bir tur atacağız artık fan açması için. Araba fan açmıyor. Sanıyorum bu havası tamamen çıktı. Çünkü alttaki şu hortumu elliyorum. Hortum tamamen sıcak. Üstteki kadar sıcak. Ellemekte bile zorlanıyorum. Bu termostatın tam anlamıyla açıldığının göstergesi. Araba fan açmadı. Yeterince ısınmıyor. Isınmadığı için fan açmıyor tabii ki. Şimdi kapağı tekrar kapatacağım. Ve artık test sürüşüne çıkacağız.
birkaç gün boyunca aracın altından su kaçağı olup olmadığını kontrol etmemizde yarar var. Aynı zamanda şu termostat bölümünde sızıntı kaçak olup olmadığına bakmakta yarar var. Aracınızın her gün, bir hafta boyunca her gün suyunu mutlaka seviyesini kontrol edin bu işlemi yaptıktan sonra. Bence bu işlem başarılı bir işlem oldu. Çok başarılı bir işlem oldu. Zaten kutular konuşuyor kendisine. Bu renkten, hatta şu tarafta bir renk vardı. O renkten şeffaf, tamamen saf su rengine. Ardından mavi orijinal antifrizimize dönüş. Artık aracımız kışa hazır. Bu arada arabadan boşalttığımız suyu böyle bir bidona, bizim yaptığımız gibi böyle bir bidona ayırıyoruz. Ayırdıktan sonra ise bunu sanayilerde antifriz satan dükkanlara teslim edebilirsiniz. Onlar en iyi şekilde geri dönüşümünü sağlıyorlar. Veyahut da belediyenizle görüşebilirsiniz, bulunduğunuz ildeki belediyede. Biz buralara bir su döküp yine buraları da bir temizleyeceğiz, arabayı çekip. Buraları bu şekilde yine bırakmamak lazım. Kediler ve köpekler bunun tadını çok seviyorlar. Tuzlu bir su bu. Tuzlu bir tadı var. Dolayısıyla onlar seviyorlar ve zehirlenip ölebiliyorlar. O yüzden buraların üzerine yine bir saf su döküp, kalan saf suyu döküp buraları tamamen hijyenik bir hale getireceğiz. Evet, az önce yolda gelirken fanı açtı bir kere. Daha doğrusu yolda geldikten ve durduktan sonra fanını açtı. Hararette herhangi bir oynama yok. Buralarda herhangi bir su kaçağı, termostatın çevresinde herhangi bir su kaçağı gözlemlemiyoruz. Her şey yerli yerinde olduğu gibi görünüyor. Olması gerektiği gibi. İbreyi kontrol edelim. Şöyle ayak aydınlatmalarımız da yakıyor. Evet, hararet olması gereken yerde. Evet, tekrar fan açtı. Fan çalışıyor şu anda. Şimdi stop edip birazcık soğuttuktan sonra kapağı tekrar açıp kontrol edeceğim. Eksilme varsa tamamlayacağız. Büyük ihtimalle eksilme olmayacak. Artık evlada afiyet olsun. Şifalı suyu. Kışa hazırız. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Bu arada yeni lokma takımımız da hayırlı olsun. Mafsallı filan. Bir hayırlı olsun alırım yani yorumlarda. Esen kalın, hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.